Swrang salo MDC fund ni rang bai EM Komol Koloi amchaini tongkosong tongnai lukurokno kham tei khwtwng yapharkha. Logio manjakha EM Komol Koloino karibo amchaini Tipra Mothani kubuni juda juda adongrok tei pandao kok sana thangwi manjaknai adongrok Greater Tipraland ni choba tei bubagra je choba khlai tongmani abono twi nangkukmani kok salaikha. Aswk simiya a salo khwtwng tei kham bakthani manjaknai adongrokbo khamrok kisa tamlaikha. Mwthangya jat hwnkhe khe waisa ni bakhai phai tum. Bubagra so waisa bakhai ma phainai norok aroni. Haini hai choba khai phinai. Ang ani langma tongsak, ani rang je tongmani, Maharaja ni je rang ri tongmani, joto no sarpanai, Tiprasa rokno mwthangwi kwlang thangnai. Haini tong khulai bubagra tabuk, nwng tamoni kiri? Maharaja si tongkhu tabuk chwngno hai khe saui, chini bubagra si tongkhu hai khe saui, nwng le tamono kiri? Tabuk sani se bubagrano chajak ya wngwi tongrok thwidi. Thapla chabaidi. Chwng le thapla chaya ro je phainai rok le. Nini ha na rwnai, nini manthai na rwnai, chini joto mane. Obo ba tamo? Mo mung sai ha. Khali bo nalai phinai. Obo hwnkhe norok bai malainani bagwi tini malai abo sa malai lainai. Kok biti salainai. Kuwai khoksa chalainai phailaijama se. Mo ba. Mo kichu ya. Maharaja ano kaisa kok samani tongo. Komol, post kok kotor ya. Achok thai kok kotor ya. Nini sorir se permanent ya, nini montri bo permanent ya. Nono ang EM ongkha ringkhe nwng ongkhari ma rinai permanent ya. Kintu chini samung, chwng je samung khlai klang thangkhe, chini thinangni cherairok nini hano permanent khlai klang thangkha hwnkhe, nini thinangni cherairokni sikkhani odhikar, jagani odhikar, landni odhikar, constitutional right, fundamental right odhikar khlai klang thangkha hwnkhe, abo nini nwng montri o achokmani sephano nini a samung bubagrani abo rangchakni akhor bai swijaknai. Bo sable kaisa kaham udahoron rikha, ang ani jibono tei pokliya. Kwnwi gari rok kwsal khe ang Delhi o sao. Delhi o kaisa jaga chwng kwnwi gari khai thanglaimani Komol. Nini sori bo haino nono loge riya. Nini hamjakmani bwrwi, nini bwrwi Himadri bo nono nini wngsuk ya ni sa. Tamo bagwi Maharaj male. Nwng do swkang thwina, bo do swkang thwina saimaya ble. Nini sori bo haino thwinani somoi nono saide thwinai. O Komol ang thwinai ka. Nini bwsak ready khe tongdi, ang khwna thwi thang sinai, nwng khwna saojaknai se saphai chwngno saphaiya. Bo phano chwng tin sina, iko ang chosma khormani, chosma khorok khe mokol nuk thaiya. O mokol loge riya ble chwngno. Mokol loge riya, kintu chini samung si chwngno loge rinai. BDC bitaron rok. Khlai riya ble chwngno bo restoration, land, TLR, restoration case rok. Jaga kiphil mankha. Restoration case o chwngni o jaga kiphil manai hima rok rwjakya. Ain khlaijak phano rwjakya. 2000 bisi o, o kaka song khwnai phurbaikha. 2000 bisi, 28 March ni 2000 bisi o, chwng tamo hin, Rajya Sarkar cabinet o Bidhan Sabha o tamo khorang twi sayang, tamo kok sayang, Bidhan Sabha ni montri rok, MLA rok. Tam bagwi chini twi kwrwini bai kok sayang, lama kwrwini bai kok sayang elakani hinlaio. O kwpal, o Bidhan Sabha o pass wngwi phano se riyo. Riyo. 2020 o noita department, 28 March 2020 o Bidhan Sabha o pass wngkha, ADC no taibo power khaisinai, ADC no joto department, block bo ADC no yapharwi risinai, Mungia kami block, 23 ta block tongmani obo hai. Forest department je tongmani ADC ni bising yapharwi sinai, DWS twi nungmani doptor yapharwi sinai, health department yapharwi sinai, current department se yapharwi hinwi aro cabinet o pass wngjak. 2020 ni 28 tarigo Rajyapal soi khaijak, chwng sao Rajyapal soi rohoya rang maya, cabinet o pass ya, cabinet o pass wngkha, Rajyapal bo soi rikha, tongthokwi, ang tini belai khe tongthokha, ang soi ma rwui, Tiprasa rokno teibo phan rinani, rang rinani, administrative power rinani bagwi hinwi soi rijak se, tini bai 24 bosor kaui tongkha, tabuk phan se ADC no khe deprive. Tabuk phano ADC deprive. Constitution crisis. Constitutional right chwng fundamental right maya, odhikar maya, political right maya, political right, tabuk buchi sidi, political will is the highest power of the democratic system no, mane political ni power hwnkhe, rajnitik ni phan hwnkhe, gonotantrik bebostha ni sorboccho shoktisali, mane karjokolap ba boni sorboshokti samaya, nele ko kheto keran mai bori maya. Ayang tasinga ang phaimani, o Krishnapur ni yang phasing o Baisgor Krishnapur yang khe hakisi boru mai borlai tongo, mai kharang sajak. Ani cameraman som naigra di mai kharangwi tongmani. Tiprasa amchai khe kwran boru bori maya. Tamo bai se bori maya. Twi phaiya, twi rijak ya. Hingke bo bor lainai, bor nai muchung ya tongna, muchu ble twi kwrwini bagwi bori maya na ble. Chini khe hai. Obo hai. Hingke buini amchai hingke twi bo naidi, current chwngma bo naidi, lama bo naidi. Ke ADC amchaini no buphang phalo, hacheng phalo, manwi phalo, tax no 4500 koti bisio borok chini ADC amchaini sudu tax mang collect khlai tlang thang Rajya Sarkar Forest Department 4500 koti. Chwng sudu ADC elaka no development khainani bagwi hinwi chwng 1454 koti rang sanma se chwngno taklai bwswk ri 698 koti se rang rinai hinwi gosio. Kui 4500 koti tlang thango. O Sonu Nigam no tubukha. Omo hai khe chini elaka o khe chwng khe mungsa maya khe. Othocho chini oroni income tlang thangwi. Chwng sanya kendro sorkar bo ta rwthun, rajya sorkar ni rang bo ta rwthun. Chini ADC amchaini tax collect khaima chwng simi chwngno rwkha khe chwng 4500 koti mano. Abo bai phano chwng cholo, bunyaro sanya phano chwng bokhorok tisai thangwi mankhamu. Aboni bagwino chwng tamo hinba, o ADC no phano chwngno alada haste swnamwi risini. Alada haste swnamwi rikhe twi bo chini wngnai, ha bo chini wngnai, bolong bo chini wngnai, jotono chini mote chwng khlainai, hai hinwi chwng ha, eko IPFT ongphuru ha sanlaikha. Chwng Greater Tipraland sanlaikha. Aboni bagwino ma sano. A sanmang sanmang no riya. Sanmang sanmang borok riya wngjaklai chini borom gwnang NC Debbarma thwi thangjakha. Chini Maharaja tabuk. Naidi ang tini bo basono ma saka. TNV silai twi kogwi butharwi, borok butharwi, tam tam saka tam tam nok sogwi da bai ta dotra drwi khe tanmani pore se. O TNV phaisli norok bai kok sanai, norok bai se agreement wnglai sinai hinwi agreement khlai Delhi sorkar. Borok buthar yake agreement khlai kha khamo. Tinta Bidhan Sabha seat rijak kha TNV bai. TNV rok aswk bosor. Tam khaisa, tam khaisani, nogo tam khaisani, chwng jotono sai manai tongo. Bo kokno saiman himale, chwng lekha porano porinani garile, nogo mairung kwrwi, nogo berma kwrwi, nogo som kwrwi, kanani ri kwrwi, chumnani ri kwrwi, himnani juta kwrwi, amo hai khe mangse chwng uansuklai ma tongo. Tini berma paikhe som paio, som paikhe swtwi paio, swtwi paikhe som moso paio, amo hai mang chini Tiprasa rokni jwngjal. Aroni bisingono chini je ADC area o nini school wngthun, school ni kono education kaham maya, agriculture ni kaham maya, twi ni kaham maya, lama himnani kaham maya, bwsa porinani tei kunu facility kwrwi, school kaham kwrwi, sagori rang ri kwrwi. Amo hai khe mang chini kwpalo je birman tongmani, chwng tini bo hai, agi bo hai. Chini Tiprasa rok bwtwi khe masa buphang philwi bwsano charu, bihikno charu, bwrwi bwsa wngkha hwnkhe chwng han sai manwi tongo. Choba khlai thanai, samung khlai thanai, Tiprasa rokno kunu dino bo dukariya, bo sudu sao, norokni thani ang thwi sanya, norokni thani ang achukthai sanya, norokni thani tongthai sanya, ang sudu norokno thansa se sano. Norok thansa wngkha khe chwng chini manthaino manai, Tiprasa rokni thangwi thangnani, oro tongwi thangnani a manthaino manai, boni bagwi norok thansa khai tongdi. 6 masni bisingo chini o agreement je khlaimani abo chwng mannai. Chini agreement khaimani Bharat Sarkar, Tripura Sarkar tei Tipra Motha bai agreement khaijak, tripartite agreement, tripakhik chukti hino bono. Chwng kwbangma chukti nukha, phiyaba omo hai historical agreement kunu somoyo chwng nukya kho. Protek borokno ma sao je Tripura rajyo chukti wngmani bisingo o Tiprasarokni hamkraini bagwi, oro kusung kusung tongthangnani bagwi, next generation ni bagwi o hamkrai, o chukti wngkha, o chukti no rupayan khainani bagwi tabuk kaisa committee wngnai, a committee ni bisingo borok chini political right, chini land right, chini economic development, chini language tei chini identity, omo rok wngkha a chukti ni bising tongo. Karon o kaisa no phano bad khailiya, a chukti joto mamai khai chwng Greater Tipraland mamai baksa wngnai.